Tapi kan nang klaro di mana? Di latin di. Din hoy na. Ada ke bang kita bang hang. Sahi. Oh, bang hang. 27. Wait ini. 1 AM. Lantia. AM 28. Oh, ada bukan dia bela. Tadi ayo lepas sambil apa ya? Intent tapi sebenarnya and criminal activity should not be tolerated. Ja. Both sides. Yeah. Both sides. We have to compulsory both sides, no? Just to never carpet also. We are trying. Oh, ja. We will Kindly. If you have any information, please share with us. Okay. We will help you. Thank you. Thank you. Good name? Thank you day. What is your portfolio? Your portfolio? UBSI. UBSSI. Oh. Take a snap. Paket 1970, 170. When that regulation this is government already decided to ban it. From our side, though, we are just a police. We don't know about That's the thing you. Kindly inform. Essentially, long puride. 62 area puride. Asam che mesara mu pulo ja ke karbi anglong long 62 area ke gate mente kala wa. Laga kapre ka hol long puji. Kapre dem ke. Da bange megalo che mesara pulo je karbi anglong la pe megalo ke ahoy ke apra सरकार तुम के फ्लैट आते हैं दो पोल हसो टेंक तुम कोई ना पोसे बांग ये देख लो लगे अते भी मगे लगा लांग तुम आता अब थाया तुम चीफ मिनिस्टर का नहीं देख लांग में तो देख लो नहीं नहीं तुम के itu kai beno CM ba asam chin sa ba na tha ping tu ke kre lo ke ate itu hima da ke lo de adim da lo tu ke kre lo ape tu tha na pu pe kali tu ke agency along leta me ke le pan ki piji pu bang ke la bang ke matha se matha te lo abelo la bang ke सरकार तुम बंग के फ्लैट आते हैं सिर्फ कोई लो सोते हैं बस तुम के 2 रुपए 4 रुपए कम कैमरा पे रंग ला पाला से गे में पुलिस के कर बिंगलों थॉमस काउंसिल एरिया के ला बंग दा के रूल में तपे का बेनो थॉमस काउंसिल के वक्त बिंतम द मीटिंग जो नॉन सरकार पेन ला दा बोर्डर एरिया ला तो तोवार वे दी कतिया पॉन में दी कतिया पॉन लांग वे दी कतिया पतुमी सिदी तुम ने कर बिंगलों थॉमस काउंसिल सीएम से फालो ता एमएलए तुम दलो कते दो थाइलो एमसी एम तुम लो दसे नॉन बाके basically central pensi tribal area development fan pensi non bangke 19 department fan ke border long si basically ke dak bangke klem po asi ke klem tang ta dolo no ke klem je bangta sarkar da non mane karbino thomas council long alu nang le lo de tribal area development fan 19 department pini pen bo tadi ke ban ke dpr nang po da so dipa central along lo nang po ha tu bang prabling pen ta ke nang bo section po laga dak development on basically ke towar lo melo lang lo community hall lo pen stage pen kan tot perte tawar tiar po apen se bang dak bang ke kapre beteni ta do po atumi gilong ten beteni tu po iving tu po apen dak hem so ga bedin takim tang te din te pitang po ai asman bharo long ditna pe long po achela da bak central tum si project bang si nong deng da ato deng ke patumi si alu nang le lo tum mi se ting ta to ko lo ati ning thelo la so skim bel bang ke tum border area pen dang lo ang tan itung ka do tribal area ka beng long ang bong puita la so skim bel bang ke pen ang ka ching tur ponje pan tum the kono la ke som ponje pan ba ke la ba ke long ti to so pon po te ke jema ching sai pen si klem pon po po don dak le po ho dak lo bang a me le ben da bang lo asam ben da ba lo li tum ta to lo hakhi lo ngang dak binong lo la ke la ta prang ke long ni ke kapang hang du la pan da prang ta so lam de cheng bai pom lo non ke la tum lang ke long po mu hela po he da po ji po i lo non ke tum da uni de do asini tum ta sarkar phang pu ba ke pilar bang ke tum along tin abang ta dat krisi ni bagdo aso krini da pilar ke re erected kori dei po tum ta demand lo pe claim pot pola ba ke ta itum bong ke kam da ke claim kli itum ke kaching ba ben si claim po de da ke tum himalu penal pot da banga adim banga anyok e pona apang so apa ha mangali lo kapong ho ba lo okay, both sides agree si dapangai tum claim pada po both sides join dam si nonton megalo benta banglo itu minta banglo da pilar mane ponghoda thaglong lo la to dem bang la tiap thuni bang la immediate la bang claim punya kam la so ka tum claim pon la bang Solang do
kacing hon nilitum karbi long rat do anakan lapen ke pini nilitum da kacing hon nai nilitum 20 nong boy thalang so nilitum MLA sara ke hai kami pini lang lihat nilitum cetong igra perlo pini lasi labang so aklam long mate labang so hong jai pen nilitum pen si tame karbi lo charle song pen tame si eson pen bai nilitum pen tame si ning duk lo je la pusona asai nilitum pan apong lo nilitum Meghalaya pen akasik sa kelo lasinon rui le thot alang litum labang so asai lang no bang ke nang klem bong pini anian ta lasi ke damtang nilitum ladak asama ci pinistar alang li pensi tamik ahoya dui lama puthak nilitum karbi anglong autonomous council CM pen danglok nilitum MLA sar MLA tum pen an tame alang litum cingki cingwai ponlo lasi laso ka cingki cingwai along pen alam the alang litum ka cekara to alam the abang ke la hello permanent solution abang ke border long ke lage non het non din pen le la bai hoi pilar doi ke som da kali det lo lage ho ahoya dui ahawar ke thak lo pen se lai ke nang ke som pilar pina nasi lahai hui pilar farman non tame nilitum ning samlo ning arong lo nilitum phan puthot labang so pilar mate labang so ahoya dui long jitu surup sodak atemono bangke mon sam ke banji farman nilitum karbi anglong autonomous council pen hoi nilitum Dr. CM tuliram sara ke hai apen ke nilitum da kacing hon 20 nong boy thalang so MLA sarup singtelona ke hai pen danglok nilitum alang litum along ahoya dui long mon sam donangji mon sam pen se nilitum ladak choklem long chodam long nangji puwa farman nilitum pusitame CM sara ke hai phan se tame nilitum pen tame lam thita pale iglo lapen ke prapjin pen nilitum phan lahai hoi ahoya dui long jitu na pano hok pi pilar an tame alang litum nang som pi pon pu bangsi ninggi pon iglo lapen ke Meghalaya chief minister jitu ka ninggi pon ladak la jitu ahoya dui jitu ke plak wet ateng pen chedo wet nang chethak wet nang lapen nilitum karbi anglong along ke block 1 block 2 ke anutin along tin ajai long tame nilitum lahai hui block 1 block 2 bangke Meghalaya parlo pondet pu pusi than free titi kasi hala so aling alam se tame nilitum chini du niglo block 1 block 2 la bangke nilitum karbi anglong along li bangke nilitum ke puri dunde lo athima lage nilitum 6 schedule area pina 6 schedule area long ke nilitum longle phelang ke lage non het non din penle bang na pi ponda kali lapen aron tame bang na semar pilo lapen laso aron along nilitum tame kaiker jabdun thipji lapen sorkar aphan nilitum ka chuning ri bangke lapoilo prapjin pen nilitum phan lahai hui timon lang no lahai hui aot lang no bangke ladak lason ladak nang peman mera bangke non eksan ke wangi bangke abedet nang pupus nilitum karbilu charli asong menta appeal lo chuning ri lo lapen both side Assam state government lapen Meghalaya state government atum phan tame politically lapen administrative atum phan tame nilitum karbilu charli asong pen achuning ri lo nanglitum pusi tame labang so samjin pen mon sam kapadu nangji phan bangke ilitum khai so ilitum tribal hijan ke lason kache bhonga char wa sai bangke jelangno dak jin sumi me asino ne phang ke bangji bangke lai hui asai langno amu wangwe sai bangke chuklem ke desi ke me lapu atum talo hapu atum talo lapen nilitum pu karbi anglong pen bangke lake hokpet nilitum ke cheklong deji nilitum pu pen ke pinianian da nilitum lason claim plela nasi ke bangji ana por si tame nilitum chidia seroina pen chomang khai than pusi tame nilitum karbi anglong long nangke doduna chomang alang litum han tame nilitum chinghon po nang po dora pet nang po thagra pet nang po lapen karbi anglong pen angtang non Meghalaya long ke do litum karbi tum pusi tame alang litum ta haladak Meghalaya long ke do duntang atuman haladak arona teng pen haladak bang kirim gibi arona teng pen alang litum tame dodun pame thak dun pame nang po pusi pini nili labang so ajai mek nilitum karbi lo char lesong men tame rada thengno mati solangdo karbi anglong ra do ana pan tame nili lam theng pale